Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, alhamdulillahirobbil alamin. Oke, jumpa lagi kita di channel kita ini di elektronik Alif Elektronik ya. Dalam channel kita ini ada kita post di YouTube, ada post di FB, Facebook ya. Ada kadang kita kalau video pendek tuh kita post di TikTok ya. Oke, sekarang video kita untuk buat perbijahan antara dua motor ini. Ini motor was ya, motor was ya, motor was yang kita mau ganti washing machine manual ya. Ini motor was manual washing machine yang untuk was, untuk mesin cuci ya, bukan yang untuk pengiring itu. Ini untuk mesin cuci. Jadi ini yang motor yang sudah lama yang kita rancang untuk ganti, karena ini masih hidup, dia masih hidup, cuma dia punya ukuran tuh dia sudah jauh berbeda ya, karena ini mungkin dari faktor panaskah atau dia kena air kah, kita pun tidak tahu. Kalau misal ini sudah kita tes pun dia masih hidup, cuma dia punya ampere tuh dia naik ya, dia naik itu ampere, jadi tidak selamat sudah dipakai, sama dia tidak hidup. Jadi sekarang kita sudah ada order di online. Jadi sekarang dalam video kita ini kita buat aktual untuk mengecek dia punya ukuran lilitan wire tuh, kalau dia masih normal atau tidak ya. Jadi sekarang kita buat aktual. Oke ya. Oke, kita buat aktual di sini untuk mengecek dua unit motor ini ya, motor yang lama yang kita cabut daripada washing machine tadi ya. Dan yang satu yang baru sampai ini kita order dari online untuk kita bikin pengganti washing machine itu ya, mesin cuci itu. Jadi sekarang kita coba cek dulu yang lama ini yang lama berapa sudah, kenapa ini motor masih hidup ya, cuma dia punya ampere naik setiap kasih hidup. Dia punya fuse tuh putus ya, dia putus fuse ini, hanya dia 2 ampere saja. Jadi bila motor ini bermasalah, ampere itu dia naik sampai 3 ampere, artinya putus itu jadi putus itu apa ini, fuse tuh. Jadi biarpun kita pasang sampai satu kotak fuse pun itu dia putus, karena tidak boleh sudah pakai ini mesin mesinnya motor ini, karena motor itu dia punya lilitan coil itu dia sudah bermasalah. Jadi sekarang kita aktualkan di sini cara mengecek apa penyebabnya dan berapa ohm dia lari daripada asalnya ya. Ini motor ini dalam 150 watts, dia lebih kurang dua antara dua ini 150 watts ya. Jadi sekarang kita cek pakai multitester kita, ini multitester kita. Oke, kita cek dulu yang lama ini yang motor pergi wire pergi motor lama ini. Oke, warna biru ini adalah wire pergi neutral ya, yang dua kuning ini wire untuk pergi kiri kanan. Jadi kita coba pasang begini, dan kita probe kita pasang di sini dengan yang sini. Oke, kita tengok berapa ohm deh. Oke, kalau kita tengok di sini dia tinggal 14 ohm ya. Bukan, kita dulu. Oke, tinggal dia 26 ohm ya. Oke, 26 ohm. Kita coba satu sebelah. Di sini dia 10 ohm. Artinya dia sudah ada perbedaan di sini. Jadi kalau kita cek di sini kuning kiri kuning, 26 ohm. Jadi tidak normal sudah. Biasanya normal dengan mesin basuh itu dia dalam ada yang 60, ada yang 30. Jadi kita boleh tahu daripada sini. Kita coba cek yang ini.
Jadi ini penyebabnya memang dia lari sudah daripada ada masalah di sini yang kalian kita tidak tahu. Pasal ini kita belum buka ya. Jadi kita ketapikan dulu yang satu ini, kita coba ukur yang satu yang baru ini, yang kita baru beli ini ya. Oke, kita letak begitu saja. Ini dia punya wire, yang biru ini pergi neutral, yang merah sama kuning ini dia pergi live dengan kapasitor. Oke, yang biru ini kita taruh pergi probe hitam kita. Oke, yang ini kita taruh di sini. Kita tengok berapa ohm dia. Oke, ini kita lilit di sini dan kita tengok berapa ohm dia. Oke, dia ada 35 ohm ya. 35 ohm. Oke. Jadi sebelah itu kita coba buat di sini. Oke, 35 ohm juga ya. 35 ohm. Artinya dia hambatan, dia punya lilitan itu dia sama ya. Sama dia punya lilitan ohm itu tidak sama, tidak seperti yang satu itu yang lama itu. Tidak, dia sudah lari daripada asalnya, daripada normal ukurannya itu. Jadi itulah dia bermasalah sudah. Oke, sampai di situ saja kita punya tutorial untuk mengecek cara memperbedakan, mengetahui dia punya wiring, dia punya apa ini, cara mengetahui dia punya lilitan kuil di dalam. Kita akan ada multitester digital atau kan multitester analog seperti itu. Untuk yang sudah mahir dan bidang elektronik dia sudah tahu. Jadi untuk video ini untuk yang kurang masih paham seperti kita lah, begitu. Jadi ohm itu sudah berbeda ya, ohm. Kalau yang tidak mahir dalam elektronik ini, ohm pun dia tidak tahu, pikirnya itu ohm itu ada yang 1 ohm itu. Bukan yang ohm saja itu, tidak ada lain bilangnya ohm semua. Bukan itu. Ini ohm untuk lilitan wire berapa jauh dia. Jadi ada ohm, ada kilo ohm, ada mega ohm begitu. 100 ohm, 1000 ohm dia ada 1 kilo ohm. Begitu. Ya seperti juga dengan yang 1000 meter itu ya, 1000 meter kah, baru dia 1 kilometer. Seperti ini ya, begitulah. Jadi video kita sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa yang boleh subscribe kita punya channel, boleh subscribe di YouTube kita. Oke, like and share. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.